Wyt ti rhwng 16 a 24 mlwydd oed ac yn chwilio am waith, ond ddim yn siŵr lle i gychwyn? Fe all y cwrs paratoi am waith dy helpu i ddod o hyd i'r swydd neu'r llwybr cywir ar dy gyfer di. Mae paratoi i waith yn gwrs wedi achredu sydd yn dy helpu edrych ar dy gryfderau ac ystyried pa swyddi all fod yn addas i chdi. Yn ystod y cwrs, byddwn nhw'n edrych ar y cymwysterau, sgiliau a profiadau sydd ei angen mwyn ceisio am swyddi gwahanol. Byddwn nhw'n cynnig cyngor i ti ar sut i wneud CV a sut gallu di werthu dy hun i gyflogwyr. Byddwn nhw'n edrych ar ble gallu di ddod o hyd i swyddi addas, enghraifft ar y we, mewn papurau newydd, ffeiriau gwaith, ac ystyried sut fath o waith fydd yn yr ardal yn y dyfodol. Yn ystod y sesiynau, byddwn nhw'n gweithio ar sgiliau cyfweld ac ei gyfle i ymarfer ar gyfer cyfweliadau. Ar ddiwedd y cwrs, bydd cyfle i ti roi beth wyt ti wedi ddysgu ar waith drwy gael profiad gwaith gyda cyflogwr lleol.